Sebelah situ tuh, Ndre, sarang burungnya, Ndre. Lu kapan denger lu? Gua kalau pagi denger nyaring banget suara burungnya. Wah, kalau udah sarangnya kan dipelihara dari kecil, pasti jinak mulut. Ya kan, lu bisa naikin juga suaranya. Tuh, ya kan ada kan? Tapi mana burungnya? Lu bisa naik gak? Gak bisa gua. Wah, gua percuma ngajak lu. Tuh suaranya no. Aduh, kemana nih Kak Sopi ya? Udah dari tadi gua tungguin, gua mesen lama banget. Udah langsung aja deh, kesana aja deh. Kali aja dia udah datang. Ini Sopi. Dari tadi gua tungguin. Lama banget Kak Sopi. Wah, ini pada apaan nih? Mau mana, Bram? Nih, Sopi nungguin. Nungguin Sopi? Iya, lama paket. Iya, ya, tadi gua nungguin. Tumben lu jajan lu, paket-paketan. Kan beli barang ini. Oh, barang. Mahal bang, barangnya. Lu mesen apaan? Sempak. Hah? Wah, sempak aja dipaketin. Ya, jelas ke Mampang, Bram. Kalau di Mampang ini mahal. Mahal. Dengan Shopee murah. Oh, lagi dapat promo. Kalau Shopee diskon. Kalau Shopee 3 hari. Oh, iya. Mampang, yang penting antarnya cepet ya. Ini gua udah nungguin nih tadi. Tungguin dah, sama gua dah di sini dah. Mesennya apa mesennya? Hah? Apa mesennya? Kemarin. Kemarin. Iya, sekarang datang nih. Datang. Ya? Iya dong. Kan oh, sempak ya. Cepat. Cepet lah. VCD. VCD dalam. Bawa buat siapa lu? Buat siapa siapa kek? Siapa? Sini titiknya. Kok serem banget. Tanah kosong gini. Amat kayak ini ya. Coba hubungin dulu. Pak, saya sudah di titik nih. Banget. Tanah kosong siapa yang ngirim nih? Kuntilanak kali setan nih. Aduh. Mana ya orangnya? Emang kemarin pas pembagian celana dalam lu nggak kebagian? Bagian habis sama yang banyak warga. Banyak lah, susah lah. Oh, lah. Nah, alhamdulillah. Datang juga no. Mudah-mudahan kalau udah. Iya. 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 Ini abang-abang tadi. Itu apa ini? Belakangnya Sopi. Bang, mau nanya masalahnya Bram mana ya? Iya, gue. Kemarin datang nih, datang. Foto dulu, Bang. Iya, foto dulu. Foto dulu. Buat bukti. Iya, buat bukti. Ini juga. Oh iya, nah. 1 P2 fotonya. Sekali aja, nggak usah banyak-banyak lah. Cek dulu, cek dulu. Kan foto dulu, Bang. Aduh, Bang. Jangan kayak kemarin lu. Jelek ya. COD-an. Iya, makanya. Tipu. Wah, begini, cakep banget ya. Patut keren banget. Keren. Mantap. Tuh, lihat tuh. Lu mau jatuh doang? Ya, tanggung banget, Bram. Mau, Bram. Wes, mantap. Wah, aneh kok bolong. Hah? Kok bolong ya? Bolong. Mau mesen yang bolong, Bram? Enggak, gua hapus. Kali buat AC-AC-an nih, buat. Lah iya nih bolong nih. Ya, parah bolong, Bang. Ini gimana nih, Bang? Saya nggak tahu, Mas. Dia cuma nganter doang, terima paket langsung saya antar ke Mas. Ganti, ganti nih sama abang-abang. Ah, itu doang. Bang, Bang. Nggak tahu, paling ganti, Bang. Tapi emang lu udah bayar? Lu bisa nggak? Bayar gue. Ganti. Kalau mau ganti langsung aja hubungin ininya, Bang. Lu bayar ulang aja transfer, Bang. Iya, kayaknya nih ganti dulu nih. Udah. Wah, jangan, Bang. Enggak apa-apa, abang. Ganti, Bang. Ganti, Bang. Oh, saya semak bolong kasih gue. Tenang aja, Bang. Tuh. Ya, second kali ini. Second itu. Ayo, Bang. Second kali ini. Tentang gue mau kali, sama ke bolong. Udah kena 2 kali sih. Gimana dong nih? Ya udah, Bang, sekali lagi makasih ya, Bang. Bang, tahu, Bang. Ganti, Bang. Jangan teman saya, Bang. Tahu, Bang. Emang udah ganti. Ini lu, Bang, ganti, Bang. Kalau tahu gua, ganti, Bang. Aduh, lu ganggu kerjaan gua. Gua nggak bisa ganti. Enggak, pokoknya ganti, Bang. Wajib ganti. Pokoknya, Bang. Gua cuman bisa nganter doang, nyampein ke punya lu. Kalau misalnya udah ganti, lu balikin lagi chat ke yang jualnya. Aduh. Ini, Bang, bolong. Kan cakep, Bang. Sini gambarnya. Udah, intinya lu pakai nih. Ah. Ya, ya, mau ganti lah. Bang, gimana nih, Bang? Woi, ini parah. Aduh, udah kayak gini, Bang. Woi, abang gimana sih? Kacau, kacau ya. Kalau udah kayak gini biasanya Bram ngamuk. Biasanya. Woi, sini dulu. Aduh, samperin dong. Aja, woi. Sini dong. Tuh kan, aja kan. Bang, gimana Wah. Kenapa lagi, Bang? Pakai bolong, Bang. Ya udah tinggal lu pakai doang, kalau nggak mau balikin sono. Enggak mau pokoknya. Abang aja pakai, Bang. Enggak. Lah, saya bolong, Bang. Udah. Kita peretan, Dre. Lu megang siapa? Gua peret 3 dah. Tiga. Lu mau pegang Bram apa? Tukang kurir lah. Bagus ya, Bang. Hah? Berapa ya? Berapa ya? Cepat-cepat. Ya, cepat. Tanggung, cepet-cepet. Oke dah, ayo. Oh, deal ya. Yang menang bayar ya. Ya oke. Ayo kita tonton. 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 Wah. Lu orang tengil lu ya. Kalau gua bilang nggak bisa ganti, nggak bisa ganti. Balikin nggak? Lu megang kurir. Kurir. Ayo Bram, Bram. Aduh, Bang. Ini parah. Lu minta ganti sama sononya. Ah, si Bram kalah. Gua kalah dong. Iya. Ini parah. Ini di atas. Sama baru. Lagi sendiri gua cepen gua kalau cepen. Lumayan nih. Duit makan gua. Kenapa? Cek bau ini. Iya. Katanya bau. Kalah gue. Bos langsung. Gua udah megang lu, tawuran cepet sama Andre. Aduh. Lu sih ya lu. Lu tahu lagi apa? Cek adu. Diginiin diadu gue. Kalah gue. Terus gimana nih? Gua juga kalah. Udah deh. Bangun. Lu ngelawan sih. Kalah gue. Sendiri badannya dia. Piting gue. Untung gak pingsan lu. Untung gak pingsan. No, anak gue rame lo jadi. Kalau kan jadi rame tuh. Aduh. Pedah lemes gue langsung. Nih lumayan nih walaupun bolong. Jahit. Malu. Kan kalau gini kolong jahit. Nah, mending lu pulang dah. Panik, lu bilang aja lu habis dipukulin saya. Kasihan. Kalah gua sama lu. Ya mana dong cepetnya, lumayan buat makan. Kalau gitu ceban-ceban, Dre. Aku yang bilang ceban-ceban, lu banyak gaya. Ntar aja cari burung aja sarang. Nyari lah. Kalah.